Ipang, usam ni nga atong nasudlan. Wa pa ba di ay ka makasud og ingon ni ini nga atong nasudlan rinante. Kuan na kining, karon pagid ko magkasuod og ingon ni ini. Pang, Maunay motel. Ay, rinante. Basta hatakin ang ko sa kung gusto. Kay dili ka gyud magmahay. Malipay ka gyud. Rinante. patay. Ginoo ko. Usa naman eh. Pang, imo man ang gito, gigunita ng akong Rinante.